Hello, Mising appíng kumríksudung Sonitpur Mising YouTube channel sokké. Silo ngo okolopé gídun nolu majangko lubisupé émna dung. Jitu sé background sém kanggíla nolu kindung aipé. Jitu sé homoi so ngoluk so dolung arang kírí solo ngolukké sé akuti apabong líkla ngolukké guni arga supak badubong. Aru ngoluk guni arga kírí sé dik kangkanna dun. Takam dém nolu léngkan biyé aru nolu video dém skip mapé last dopé katíla dupotok. Sé odokké nolu kadung aibong, jitu mane borokun poribo lage, omoi do mane podongém palang kumala, sémpé kisuman jaga jaga kírí do dik doktagla dung. Jihetu supak ai so ngolukké popola buru ama mimangai, ngolukké etiya bortoman 4-5 bosor dhori ngoluk dolu tani prai buru ama midak. Supak kinda ngo buru arík dém imada, jihetu ngoluk sé aga traditional food, yayo tatok, ododok, susala arík ibom sul dunam sém bortoman ngolu ipola dung, odokké no karak sokké tulupé, odokké olop kadung aipé, tato sé buru dhan nohoi, ngoluk sé poromporagoto yayo tatok din dokké, ngoluk isala dunam sé, arík guni arík. Bol, okti, pabona amdé mílo, ngolukké lai arík dé, jihetu ngolu Punjab amdém domílo, dodanna ngolukké gutei akiyé kamapé busuluk buyula gídak, ngolukké guni arík tumen, jihetu ngo médak, guni arík sém turmola latok, jihetu ngolukké songskriti buli kom, jihetu ngoluk tato yok din dokké bong sé guni arík kírí sém ngolu isa sukela donna, silo ngoluk mabom sunam guni arík kírí sém prai jegalo mane ima arokopé kabek dubong. Ajikali prai mane buru dhan, ei buru ama. Appíng itu popola sekai guni arík líkla agodo tu nolu dokíla kinda. Guni arík dém domílo energy, vitamin ém arík parakan aru sim sidok tanié ranam ambuném dodung urea logowa bostu khaise. Guni arík kírí sé ba urea, potash, édémpin bostu miholi mang, prokritir pora howa. Jitu ngolu to, ot am kírí do, kapé ngolu além gídun, ere mopo ido, ríggo mopu do, bindém tupto, aru kuno dhoronor iyat chemical mixing nohoi. Eikarone nolum takamém lubidung. Ngoluk sé mabom sunam guni arík sém turmola lelai. Jihetu ngolu aji dokké bong, tato yayo popolok ngoluk Mising somaj lendorokké bong sé ibom sunam arík kai, sé arík sém turmonam légapé. Ngoluk takamé sé arík sém, buru ama midak gomsin, 1 bigha, 2 bigha kotak gom mosi sula leto, jihetu kotia arík sin yok baka. Aru séké séké dolu do guni arík mitun, appíngé comment nang, aru séké sék guni arík lok apiném dokuman, dokuman kírí sin comment nang, ebar khai sabo, ngoluk jihetu laiyam dok ambun dé odik tejal dan aru odik vitamin dan. Odokké ngolu tanié ludang mala nai sé mokkom don binoy, dhanor logot binoy thakiboi émnam ludang mala. Odokké manggasunam guys, kya karega bhai. Ngoluk sé arík muk sém gaipé mane munna mata kangkito. Sé régama munnung émda. Régama munna balampe pahar émpé sé sala letung. Sé ngoluk guni arík líkko, sé ngoluk lamai jiko ngomnung. Kangkito, bul tanié ni ka barsala gídan. Sé kangkito ka guys, pahar émpé munna mata, sé odokké accha gasu mori dak. Mane pisari sori ori rupa sage, ngo bak bikhek gíkímang sugo gíkíl karungku. Sé régama mundung. Sé ngoluk arík kírí dak kato. Tulupé itakai, kangkana ngoluk arík sé dulen dungar nadung. Itu ami kostot korisilu arík sém. Odokké supak badungo, odokké sé katok dona kabana mesila, probol হাৰ নগ'লেও যদিও যিটো ভগৱানে দিছে, লক্ষী মা যিটো দিছে, এইটো আমি একচেপ্ট কৰিম। Kangkanpé sé ngolu agé culture sé mosinam légapé ngo সঁচাই কৈছোঁ আপোনালোকক। Kintu sé arík sé minné prai kamabo. Kintu ngolu keibaghor mane eitu ostitto bosai rakhisu. Homoi do su gore kamang ngolu binda moi dém kangkanpé tublamang, tekton ngo kitup manam bida. Eikarone olop agot kamyang mane ngoluk sé arík kírí sé mane komjuri adak. Mamílo ngolu tu so arík sém ki kom ngolu mobuyapé dagla dudakai sé lai arík kírí sé. Kintu bortoman jugot kadung mane iman mane heavy howa nai am kírí sé. Popé kampé imang. Émda komsin ngoluk sé guni arík kírí sém ngoluk songskriti hisapé, ngoluk traditional food hisapé ngolu rakhibo paro. Amar karone bhal hobo. Ngolu okkomigel popolo dogel tura dungan. Ngoluk arík iponam, arík je okodon émílo, sé guni arík sé appíngé kindupé. Ngolu ané ruilo duna, aru ngoluk bade tu sé gídan. Ngoluk bade imílo Miya tani kírí sin kisuman kore, baru sé guni arík kírí sém. Kintu ngolukké gutei Mising Takam aralé ngoluk sé guni arík sém popolai dungai. Aru CMC do বহুত কম পৰিমাণে দেখা পাইছোঁ। সেইকাৰণে মানে বহুত বেয়া লাগিছে। Aru appíngé kosto ragam na lumang, kosto panam kamang. Ajikali aro kitiko ríku kosin mopanam kamang. Jodi ayoké go binda moiye jodi dumílo, CMC dok duksu ekdom bonde sin rok dik samang, disturb নকৰে agot dokkémpa. Aru এইটোৱেই ক'লো আপোনালোকক, appíngé lérékpé guni arík sém turmola lélai Mising hisappé. Odokké popolo, séko séko agotiya ba pisotiya guni aríkém igela katungan appíngé kindak, বৰ্তমান যুগত ngolukké tractor হৈ গ'ল। 6-7 বছৰ হ'ল, বৰ্তমান যুগত tractor ngokki appíng aríkém idak. Aru ngolu popolo patungai, ngolu high school gídak level gídak ngolu rokom rok tasukpé durop durop la, oidém badei dé. Alo murso rok kipak ngolu rokom tasuklo durop la, 3 baji do bulu ba 3:30 baji kiri darap ge rokompé agun pudok, jitu thanda, aru appíngé kindak agun dok, jitu thanda dok ngolu, sé guni arík sém lígnam légapé rokom rokompé darop dungai. আজিৰ যুগততো appíngé kindak special যুগ হ'ল না। So এতিয়াতো tension কোনো বিষয় নাই। Jihetu sé am sém ngolu gasaya. Gaddak pasot ngolu jole mabel kantot dangori nolobu paro. Tractor ém bara biye kangkanpé gatkum sukira josa légela okum arang do. Kangkanpé ngolu dugal kiran bebosta pak bortoman ase. Séko sé gípítakan comment box to comment nang. Jihetu sé arík sém idodo anda bulok ngolu তিতা কেঁহাৰ মাজত sé arík sém idungai. CMC rok jug soto sékom ségluyen. Mechineৰ যুগ হ'ল। So, lekkem ngolum sarkot bokam émna anna bosine uddungai. CMC ro 8ta 9ta ro yobdakom. Ain ko darom ma bone. এইটো মিছা মাতেৰে মাতে। Jihetu ngoluk practically gípínam ngoluk din kídém nolum ajau share bidung. Supaksin 2000 katakra rok onam tani kídé to practically patomang. Ngolu jihetu 2000ৰ আগত জনম হৈছিলোঁ, সেইকাৰণে ngolu sé guni arík inam kídé sok jitu practical kídém ngolu pala dungai. Ngolu odiko kosto rakan. Sinta kor. Ngolu odiko kosto rakan. Édémpé kosto gela ngolu karoyanam bangge bangge la ngolu arík sém idungai. Kintu CMC dok সহজ পদ্ধতি, ট্ৰেক্টৰৰ যুগ, মেচিনৰ যুগ, কোনো টেনশ্যন কৰিবলগীয়া বিষয় নহয়। লাষ্টত শেষত আপোনালোকক এইটোৱেই অনুৰোধ জনাইছোঁ যে guni arík sé ngoluk Mising lok culture, traditional, sé ngoluk guni arík kídé sém turmonam légapé, takamém ngok videoৰ মাধ্যমেদি ludung, sé arík kídé sém kangkanpé turmola lélai, réngamé lérékpé arík sém ilai, ngolu buru amdém sin itok, layar dém sin itok, amdang arík kídé sém sin itok émna takamém lupa líkdung, arík sém kapé katon, aru sé kangkané gejik geroné duné, প্ৰকৃতিৰ সৌন্দৰ্য supak sísala duné, arík sém kapé katon, takamé comment box to comment tok.